Se non avessi pensato non ti fa bene bene a nessuno E' nata cosa lo voglio a te e me le harà E che vai trovare? Tenga tre figli Tre figli? E a chi soffrire? All'uomo le pomme a te Filumena, Filumena che vuoi riuscire all'uomo le pomme a me? Eh, o sei buono che vuoi riuscire all'uomo le pomme a te Ti ricordo quando venivo là in coppia e me cercavo e non me trovavo, facevo pazza Filumena, Filumena, non stavo Una sera, non è che l'uomo le pomme a te Non c'è un po' come c'è Filumena Poi una sera facciamo a bere che ci vuoi riuscire all'uomo le pomme e studiare questa luce Io? Tu non è te bene veramente, ma tu no Tu avevi a far bere, tu eri Domenico Soriano, figlio Raimondo Soriano E quando appicciare questa luce mi vesti la solita cinque dire Io quella sera ci segna il giorno e la data Ha già parlato con l'avvocato e mi fa piacere di lei anche in questa casa, non ci faccio più Ma ne va, ma ne va, ma ne va, ma ne va Ha già parlato con Rosa, prima non mi ho mai capito il quattro pezzo che mi sono rimasto e me ne va Ha sta fatica Alfredo, almeno me l'hai fatto un posto Ma non c'è un po' come c'è, ma sta Filumena Però un e chili tre è figlio a te E un e chili tre è figlio a me? E un e chili tre è figlio a te? Un e chili tre è figlio a te Non può essere, ma l'hai visto a loro per me tenere attaccato a te Non mi ho capito a parlare con l'avvocato perché te ne ha già capito Me l'hai visto fatta a cire? Me l'hai visto fatta a cire? Allora è pure me, perché tu non sei cagliato Tu ti sembra spesso Domenico Soriano Facci la vita, fa molto piacere questa storia Deve finire, è una volta per sempre Fermesci, fermesci il capo Tu sai che hai inutato nel leggere e nel spirito Per il mondo e saccia paura La sfida con un guandicino che mi interessa Ma sai Domenico Soriano, i figli non si parla Grazie